bon tardi, bon tardi fanaticonan di Deporte Tur. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Aweta ki dia? Aweta djabierne dos patu den riu, 22 di november kaba di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa nos ta espera nos invitadonan djawe, dos di e Personanan ku a kayak for di Kòrsou bin Boneiru, ya, un di nan ta di fam De Jong, konosí kaba hasiendo hazaña di kayak. Nos ta spera pa nan den studio di Mido 24.7. Nos tin pa bo tambe ku awe futbòl ta reanudá su kompetensianan pa lokual ta trata aki na Boneiru. Mas ku klaro, nos tin pa bo resultado di vòlibòl tambe ku ta tras di lomba, vòlibòl eskolar. Nos tin pa bo tambe resultadonan tambe di biljart ayer anochi con cos a draai na Complejo Deportivo George Nicolaas den dos partidonan di biljart cu tabata tin. Nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo ke bende bon skit bon bay niun caminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro, sinta stret pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional ta basta waña pitin pam pum! Ken ta den bo programa? Djis wanta bo mira. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetito ta kome ora aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta den kabran saludo un pon di I si bo a siña ruman pa bien bai bolo bin tur kos bon abri bo fecha natal. Awe ku ya kaba ta djabierne 22. Di november di aña 2019. I nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. Awe ta reanudá e kampionato di futbòl di Boneiru despues di mas o ménos dos siman di paro. A Fiha e fecha di awe djabièrnè 22 pa kontinuashon di e kampionato. Nos ta haña ku e kampionato a reanudá awe ku ta djabièrnè 22, Young Boys kontra Atlético Flamingo, partido ku ta programá pa ranka sali mitar di nuebe. Djadumingu Ku ta otro mañan ku Dios ke, pa shetor di anochi Real Rincon ATC. Esei ta e dos weganan ku falta pa e siman aki. Kuminsando otro siman djarason nos tin ku ta 27 kaba Uruguay Vitesse i djaweps nos tin Vespo Estrella. Djabièrnè nos tin Juventus Atletico di Flamingo. Esei ta dia 29. Dia promé di desèmber ta bai tin partido ku ta riba un djadumingu, Arriba Peru versus Young Boys. Despues, djarason, nos tin wega tambe ku ta Atletico Flamingo Vespo, djaweps Estrellas Uruguay i dia seis, djabièrnè, seis di desèmber Vitesse Real Rincon. Djadumingu. Nos tin pa bo tambe e partido ATC Arriba Peru ku ta dia ocho. Dia diesun nos tin Young Boys Juventus. Dia 12 nos ta bai tin Real Rincon Estrellas. Esei ta dia 12 12 2019. Dia 13 ku ta djabièrnè Uruguay Atletico di Flamingo. Djadumingu Nos ta bai tin e ora ei Vespo Juventus djaluna. Nos ta bai tin ATC Young Boys ku ta dia dieseis i dia diesocho nos ta bai tin e ultimo partido diesocho di desèmber ku ta Ariba Peru Vitesse. Ora ku nos haña e partido Ariba Peru Vitesse nos ta kohe un break ya i den e break akinanan nos ta bolbe kuminsá atrobe dia prome no dia prome no dia ocho di yanüari nos ta kuminsá bek Juventus versus Uruguay Uruguay versus Juventus mas ku klaro esei ta e skema di futbòl ku nos tin pa bo kuminsando awe bèk despues di ku nos selekshon a partisipá den Nation League anto awe nan ta bèk atrobe na kas òf tur hende ta bèk na kas atrobe ku a forma parti di e selekshon i asin'ei nos ta bai ranka sali ku futbòl awe ku ta Young Boys Atletico Flamingo. Mientras tanto nos invitadonan a yega y nos ta bay combersa hunto cu nan, enan cu ta haci hazaña a yega y nos ta bay combersa hunto cu nan. Mucho gusto, mi nomber ta Walter Merenciana y Ryan de Jong, ok, nos tin Ryan de Jong, ken no conoce Ryan de Jong cu su hazañanan cu kayak, ya. Y nos tin tambe aki bandanan. Mucho Bon tardi, gusto. bon tardi. Bon Con tardi. ta? Mi nomber ta Anthony Guillermo, mucho gusto. Anthony Guillermo. Nos dos invitadonan awe cu ta den studionan di Mino 24.7. Ok. Un bon tardi, bon bini cerca nos. Danki. Ok. Bosan cansa of bosan ta fit? Fit ta un palabra grandi n'e momentonan aki. Danki, danki. Pero cansá tambe ta un otro palabra, pasobra nos ta power nap si. Si? Con a bai cu e trayectoria? Bosan a sali cuanto for Kòrsou cu bosan kayak? Bon, nos a sali diestres pasá diesdos pa ta exacto. Diestres pasá diesdos di? Merdia. Merdia, si. Nos a yega Oostpunt di Kòrsou seis or di atardi mas o menos. Mas o menos, si. Esei si mi ta kòrda presis ki ora nos a drenta den, pero den e oranan ei einan nos a dal un, un, ban bisa, un lunch. Si. Bon ya, ta un lunch no, ya kaba ta dinner eigenlijk. Dinner eigenlijk, si. Anyway, nos a kome algu. Algu, si. Anto originan nos a sali kuminsá bin direkshon di Boneiru i esei a bira un total di diesnuebe ora pa yega Kralendijk. Kon e situashon di laman tabata ta? Abo ke bisa esei? Bon, bo sa wak, laman tabata tin diferente kara. Ta tin awasero su ta bastante iki? E ta tin awasero ku a suta nos, de fakto ora ku nos a sali einan na Piskadera. Sí. Piskadera bai einan na Kòrsou, un pal di awa nèt n'e momento ei, pero e tabata tin un bendishon den dje, pasobra e bientu bira zuiderwest, el a bira kontrali. Kontrali. Sekermente ku El a pusha boso bin pariba kuné. El a pusha nos bin pariba kuné. El a pusha nos, el a duna nos un enorme sosten den lomba. Laman riba su mes tabata hopi kalmu. Hopi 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 kalmu. Bo no ta mira e kabes blankunan riba e ola. Algun kaminda na Kòrsou, algun sitio na Kòrsou pa esnan ku konosé laman rondó di Kòrsou, Habrak, Oostpunt, ta kamindanan ku ta basta trabahoso, kaminda ku e kara di laman sa ta basta fofelu. Kalmu kalmu atrobe e olanan, pero sin e kabes di skuma ei ku ta indiká bo ku tòg ta un tiki bientu. I una bes ku nos a drenta i ku nos a sali na Oostpunt pa nos kuminsá ku e kruse mes direkshon di Boneiru, bo por bisa e promé mei ora asina e laman tabata tòg no rebultoso manera ku lo bo lo ta kustumá kuné, pero e ta tin un tiki djente si. Despues djesei el a bolbe kalma atrobe, tabata tin olanan ta tin mas bien deining. No ta tin, sí, ta tin mas bien deine. No tabata tin oleahe atrobe ku e kabesnan ku ta kibra farfelu ei, e olanan ku bo tin ku lucha bringa realmente pa bo por a pasa dor di nan. Anto e lamai a fasilitá e trabou hopi. Bo por a benta e pèdelnan tòg ku basta fasilidat, mantené un ritmo ku ta hopi importante den esaki. Apa nos por keda den bisindario di otro den e skuridat ku tin riba laman ei. Nos tur dos ta bisti bril. Ora ku bo ta sin bril den anochi ei bo ta mira otro si, pero de bes en kuando un poko blurry. Pero pa pa nos por a mantene un ritmo anto pa nos por a alcansa e meta di di tog di crusa y alcansa Isla Boneiru, Kralendijk, hermana isla, alcans'el tog fisicamente laga mi bisa na ordo. Bo mi ke bisa un kos aserka si ku e zuiderwind tabata pa dos ora, no ta henter e trip. Nos ta dos ora na di ban bisa di Pescadera te ban di Marie Pampun nei, nos ta tine despues di repente laman ta kumsa kambia bek. Nos e kuminsamentu tabata un awaseru masha masha duru mes. Ku zuiderwind ku definitivamente ta yuda un tiki. Nos ta sigui men ku den un situashon Normal nos a gana un mas o menos un mei ora dor di e ratu ei. E ratu ei. Si. Ya. Den e ora bosan yega den e ora programá ku bosan a pensa ei nos por krusa se krusa aki den 20 ora òf asina. Eksaktamente. Ami semper ta traha kalkulashonnan gewoon pa mi pa mi mes promé pero e ta naba un indikashon si òf un idea kiko e por bira. Anto dor di eksperiensia. Ya, hoy en dia mi ta mi ta sake hopi seka e e kalkulashon ei, esei tabata e kaso e biaha aki tambe. Ora Santa Cruz esnan aki tin un boto ta sigui bastante di djaserka pa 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 cualkier eventualidad? No, nos no ta tin un support boat, un volgboot, pasobra e parti cu mi no por conta bo awe, Ku ta dikon nos ta hasié? Loke si mi ta bisa bo ta tin un hazaña gigantesco na kaminda, anto nos no tin mag di papié ainda. Bo divalgu'é, bo divalguá nada. Entonces si mi no por, mi no por, mi no por, mi no por regalá Boneiru ainda. Bon, ni Kòrsou, niun hende eigenlijk. Pero nos ta preparando pa un hazaña masha masha grandi mes. Anto e binimentu Boneiru ki dor ku e ta nunka niun hende no a rema bin Boneiru. Bon, e indjannan. Den tempu di indjan. Nan a bini di Venezuela, pero pero den nos tempu moderno nan mi yama e un rato asina i nunka no a wòrdu krusá bin kontra e koriente Boneiru. Dus esei tabata un. Un bon training pa nos, aunke ku nos ta tin e suerte ku laman tabata na nos fabor. Pero ainda e ta 82 kilometer loke nos a hasi. Ok. Ke esei ta nifiká pa bo stampa? Pasobra Ryan de Jong bo tin challenge ku bo a yega hasi lora rònt Kòrsou ya ku kayak. Esun pa bin Bonaire ke kiko ta nifiká den henter e manera draaiboek ku bo tin asina ku di hasi tur e hazañanan aki? Bon, e e e e hazaña aki ta un training, ta p'esei nos no a traha un bala grandi den publisidat, Ok. manera normalmente ta pasa ora mi hasi algu. Pasobra ta un training e ta, pero dor ku nunka niun hende no a krusa bin Boneiru, anto ta p'esei nos a pensa, eigenlijk ta riba laman nos a manda message pa Pa e hendenan ku nos konosé akinan i na Kòrsou ku nos a pensa ku por ta nos no por papia ainda riba e hazaña mes, pasobra ta muchu trempan p'esei. Pero esei no ke men ku nos no por konta nos pueblonan ku e kos ku nos hasi ta posibel, pasobra hopi hende òf nan ta pensa ku nos ta loko òf nan ta pensa ku ta imposibel. Dus si e koki por ta un inspirashon Pa pa un hende ku ta insigur di su mes, pa pa di bèrdat hasi loke bo kurason ta pidi bo, bo si ora ta mas kontentu so bo por bira. Korekto. E anteori mi ta kere ta un bon ta un bon komo ta bisa kousa òf momentu ku bo sa. Pa inspirá un hende, no? Nos ta, nos, nos ta, nos ta aserkando fin di aña, anto fin di aña tradishonalmente nos hendenan, tantu na Kòrsou komo riba hermana islanan, Aruba, Isla Riba, Boneiru tambe, semper nos ta wak padilanti, wak direkshon di aña nobo ku ta bini, anto hopi di nos deseonan i mensahenan ta di speransa. Kisas nos ta un tiki testaduro den esei, Ryan i ami. Nos no ke papia di speransa, nos ke papia di lokual ku nos tin na kapasidat, nos ke papia di lokual ku nos tin na wes i lomba, nos ke papia na herensia ku nos a haña. Ta bèrdat ku nos ta nos ta prosedente di un pueblo esklab ku a wòrdu esklabisá, anto den kua tabata tin hopi ferdrit, ta bèrdat, nos no ta hasi komo si fuera esei no t'ei, pero hopi bia ora ku nos ta focus i rekòrdá e ferdrit ku tabata tin den esklabitut, nos ta lubidá e fortalesa ku e hendenan aki tabata tin. Ta esunnan di mas fuerte a a a sobreviví e travesia sobre laman pa nan a yega akinanan i ta riba nan schouder, sodó di nan frenta, ke wes i lomba duru ku nan ta tin, ke dos brasa fuertenan ku nan ta tin, ke pia fuerte ku nan ta tin ei, a konstruí e komunidat boneriano, a konstruí e komunidat kurasoleño. Nos keda un tiki den sol awendia, ya nos a keña kaba na traha den zoutpannen. Bou di sirkunstansianan hopi hopi atros, anto nan a konstruí e fundeshi riba kua nos t'ei awor. Nos nos travesia, manera ku Ryan ta bisa, E entrenamentu ku nos ta bezig kuné, e pakiko nos ta hasi el, e hende ta kualifiká nos komo loko. Te ora ku nos pone dede riba e pakiko nos ke hasié. Ta esaki nos ke hasi. Ami te ku aña pasá novèmber mi n'ta sa nada di kayak. Mi no tabata ni gusta laman manera ku mi yu hòmber ta bisa. I awor aki, novèmber un aña despues, bou di guia i entrenamentu di un persona ku sa kiko e ta hasi, m'a saka tur esaki ku mi tin den mi. Anto mi por buta awor aki riba mi nòmber ku mi ta un dje tresnan ku a kayak Piscadera bai Klein Kòrsou bin bèk. Anto mañan ku Dios ke, no ku Dios ke, mañan ku Dios ke ta asina, lo mi ta unu di e dosnan ku a kayak Kòrsou, Boneiru i bini bèk. E mensahe di nos ta fortalesa, nos tin e den nos. Nos tin e físikamente, brasa, wes i lomba, pia, pero mas ku esei nos tin e mentalmente, spiritualmente. Kere den bo mes, disipliná bo mes, hunta bo mes ku hendenan ku tin otro kualidadesnan ku abo no tin, komplementá otro, konfia otro, konfia otro. Palabra basta grandi, konfia. Sí. Awe kom dia awe. Bo sa. Den tempu djawo masha poko hende ta konfia otro. Bo sa nos a nos a nos a buta riba Facebook algun video ku nos a traha, algun footage ku nos a traha ora ku nos tabata krusa. Awor ei un subrina di mi, hobensita, e ta puntra, Tio, tio nan ta tin miedu ei fo? Bon bo laga mi tin miedu. Si mi no tin miedu, tin un koru bes. Claro. Miedu ta hasi bo skerpi, pero miedu por paralisá bo tambe. Pero den nos kaso, nos ta skohe pa miedu hasi nos skerpi, ei for ta suku. Preto. Bo no ta mira otro. Nos tur dos ta bisti bril. Bo ta bira blurry, pero bo sa ke esun t'ei. Bo tin ku konfia otro. Ku si algu pasa, ku mi ta sufisientemente prepará dor di mi mentor, dor di mi kapitan, i e ta bisa mi nos ta bai hasi el ku si e no ta konfia ku mi ta kla p'e. I e konfiansa ku e ta duna mi, mi mester ta sufisiente sigur di mi mes pa mi bis'el mi ta kla òf mi no ta kla. E mester por konfia ora ku mi bis'el mi ta kla p'e. E mester por konfia den mi meskos ku ami por konfia i mester konfia den dje. E ta un di e desafionan di nos ku tin awor aki pa nos pueblo. Ta kosnan pa ku tur porto di motibu, tur sirkunstansia ku tin o lagi tin, kisas a bai un tiki patras, kisas no ta manera ke mester ta òf 100% manera e por ta, pero lag'é pa lokual ke ta, anto ban laga e lokual ku nos ta hasi inspirá. Challenge kada un hende pa nan kada uno tin nan challenge. Ok. E men di, bo por bisa ku e challenge di sali for di Piscadera bai bin Boneiru den un kayak e tin un mensahe su tras. E tin un mensahe klarito su tras. Nos no ta hasiel solamente pa e laga mi yam'é balor deportivo. Nos ta hasiel pasobra nos ta kere manera ku nos a bisa awor e den nos fortalesa, anto nos ke demostr'el. Inspirá otro. Ok. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tarde bo den aire. Watty, Feliciano y na bo dos invitadonan. Dios bendiciona bosonan dos. E palabra ke meneer a caba papia Watty, es decir confia den bo mes y papia berdad. Esaki ta conta. Bo komende? Pasobra tin dos kos wòrdu, tin un maldat i tin un bondat. Asina ki nos mester kuminsá yuda nos hobentutnan aki aki na Boneiru. Na bo dos invitadonan, Dios bendishoná bosonan sigui asina. Masha danki. Masha masha danki. Masha danki meneer. Danki na señor Ibis Rouse mas ku klaro. Boso a sali un tiki ku klaridat. Pasa bin kuminsá ku skuridat den e kruse pa bin Boneiru. Kon esaki a bai? Skur. Skuridat semper ta duna un tiki miedu. No, boso atrobe, atrobe. Bo ta, bo ta, bo ta, bosan ta bai riba water kompas òf kon bo ta, bo ta sa hey, Boneiru ta keda ei. Mi ta laga, mi ta laga Ryan, Ryan duna bo promé e parti Ki ora bo ta mira tékniko. un tiki klaridat di Boneiru òf den skuridat bo ta mira e lus di Boneiru somewhere. Bisa nos, Ryan. Oké, ora nos a, ora nos a sali for di awa di Oostpunt. Oostpunt, si. Ta bira skura dia nan ke trempan. Trempan ta bira skura dia nan ke. Ke men fe den seis ora nan ya kaba aki na Boneiru nto. Si, mitad di shete, mitad di shete ma ene sol a kuminsá a bai bai skonde. Ok. Pero e momento di mes mi no por a mira Boneiru, nos no por a mira Boneiru ainda. Ok. Dus e ora si mi a usa mi kompas pa mi wak unda Boneiru ta. Ya. Anto nos a kuminsá, anto manera kuminsá bira skur nos ta mira e lusnan sende riba Boneiru. Ora e lusnan sende riba Boneiru, anto ora nos no mester di kompas mas den e kaso aki. Ta gewoon sigui e lusnan, anto segun ku bo tin mas serka bo ta adjust pa kaminda bo ke yega. Yega. Ya, ya. Bo sa yega na ki punto bo sa yega? Unda bo sa yega toka tera promé? Esei tabata e kos di mas ferfelu ku nos a enkontrá den henter e trip aki, dor ku nos no por mira Klein Bonaire. Korekto. Nos tabata den un duda bai rechts of bai links. Ok, pasobra nos no por a mira el. Te ora bo yega seka seka. Ok. Ku a dura basta ora. Pasobra nos sa ke tin nan. Pero mi no por a mira ainda. Mira ainda. I no tin lus riba dje tampoco. No tin lus, nada, no. Nada. Dus e ora ei dor di Observá eigenlijk, nos ta mira bo pek aya banda, nos ta nos ta kuminsá mira kaminda Yacht Club ta. Sí, sí, kòrèkt. Esei parti ei di Boneiru. Ja. Anteor einan Anthony a bin ku un sugerensia e di bon, ban ban robes. Oké. Anteor asina nos di nos a nos a bira bai. Robes. Robes. Anto kane kaminda e ora no. I boso a yega na unda boso punto di yegada tabata? Nos a, no, nos a, nos a, nos a bin topa par di amigo di nos na, na Karel Bar. Na Karel's Beach Bar? Si, gewoon na den Kralendijk, sa. Nan tabata warda bosan? Nan ta sa ku bosan ta bin awa? Si, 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 si. Ta hende ku nos a yama pa, pa, pa no solamente por transportá e, e kayaknan, pa nos warda nan te ku mañan, pero tambe kaminda nos por sosegá nos mes awenochi. Ok. Pa e ora i mañan atardi nos sali bai bek Kòrsou. E orario ku boso a yega, ki ora boso a yega Boneiru? Nos a yega Boneiru Shetor. Shetor ta ta no? Ku nos a yega. Nos a toka Carol's Beach Shetor pero nos a laga nos bisa respetando reglamentu i lei riba laman tin e buinan bu ta ku ta separá e zona di landamentu na Klein Bonaire. Nos a laga mi a mi ankra einanan seis or. Ankra no, djis drief. Djis drief. Nos a drief einanan seis or. Seis or i meita. No tra problema ku nos. Seis or i meita. Seis or i meita. Esei ta ku nos a Awor, diesocho ora. un dado momento pa bo kayak, pa bo bin, bo bai unda parti ku bo ke? Kiko ta e kondishonnan ku bo mester tin? Ki ta e kosnan, ki ta e kosnan ku bo mester tin den bo pa bo hasi un deporte asina ke òf si pa move asina ke? Pasobra ta kondishon mester tin, so bo aba ta kansa keda na mitar. Bo sa kiko ku deportenan ekstremo, dus ku òf distanshanan largu manera un koredó di maraton tambe. Sí. Ey, nos hasi dos maraton, ta unu di bin bai. Sí. Bo por bo tin ku prepará bo mes físikamente mas mihó posibel. Sí. Pero ta e parti mental ta un e ròl di mas grandi. Dikon mi ta bisa esei? Na kaminda nos tur dos tin doló, no ku nos ta papiel, Pero nos tur dos ta pasa den nos dolónan. Un kos ku ta hasi doló sigur serka mi ta mi ta mi lomba, pero mi sa kaba dor di eksperensia ku ku dor di dor di aseptá ku e doló t'ei, e doló ta kita. Anto ta un manera so tin pa eksperensiá esei, bai hasi un kos ku ta dura largu. I hopi hende ta ta give up. Einan, ora e doló yega, kaminda si bo krusa e e liña, anto ora tin un mundu nobo ta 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 habri. Pero hopi hende no ta tuma e kurashi di pasa dor di e doló. I doló no mester ta semper, awor ku nos ta papiando físiko, pero Ok. bo bira mi ta na bo un otro ehèmpel. Bo tin un un hende por ehèmpel ku. Ku por ta su ser kerí a fayesé. Ja. Tambe ta un doló, tòg? Korekto. E doló ei bo tin ku deal kuné. Sí. Dus, ta te ora bo aseptá ku bo ser kerí no t'ei mas, te ora ei numa e doló ta kuminsá baha. Baha. Awor, mesun kos ku e doló físiko. Den e kaso aki, den mi kaso tabata mi lomba ku a kansá mi mas den e trip aki. Pero mi sa adelantá kaba dor di eksperiencia ku Ta e doló ta djis e kurpa ku kuminsá reklamá kaminda e por bai hopi mas. Hopi bia ora un hende reklamá ainda tin sesenta por shento di bai. Dus awor i komo ta midi esei presis nos no tin un idea, pero ta keda pa kada persona ku su mentalidat kon leu e ta hib'el i tin manera pa siña esei. Ok. Mañan boso ta di regreso bek pa Kòrsou? Sí. Mañan nos ta bek pa Kuantu ora Kòrsou. boso ta sali? E planifikashon ta seis or dje tardi, nos ta sali, anto e estimation ta ku nos lo ta diestres ora riba laman bayendo bek base ku ta Piscadera bai. Ok. Kondishonnan di tempu, mañan ku Dios ke, laman? Mane awe. Mane awe. Ja. Ja. Oke, favorabel pa boso? E ta, e ta, e ta hasié ménos duru, pero alabes laf. Laf. Pasobra si ta tin ola ainda bo ta, ta djes, ta, ta djes tres pa djes kuater ora, dus si tin ola ainda bo ta hunga kuné per kima tempu tambe, no? Ja, ja, ja. Pero den e kaso aki por ta p'e training ta perfekto ke ta ke ta manera merese mester ta pasobra nos tin ku hasi mas esfuerto pa bai dilanti dor ku no tin e ola pa yuda nos. Mi a komprendé. Pa papia den kuminsamentu di un hazaña ku boso a hasi, bo bisa nos un pida chikito no oyentenan, algu, algu, pa nan por kuminsá pensa. Of e ta dificil? E ta, Of, e ta, of e laga, ta, e laga, ta, laga nos no e cosa tin, sosodé nos, promé. nos, nos, nos no ta kla pa nos konta esei na pasobra atrobe mane mi di e ta muchu trempan, Muchu trempan. pero boso ke mi ta hasi, mi ta tira e bala pa Anthony, Sí. anto wak ku si, wak si e ke konta Sí, bo sí. algu. Kos di, ku ta sosodé e aña aki of komienso Otro di aña. otro aña. Laga mi konta bo es. Den ki Fin luna? di otro aña. Fin. Of, of mitar di otro aña. Mitar di otro aña. Kemey den juni, juli nei nos lo spera e hazaña. Nos Mitar. spera ku otro aña augustus. Mundu kompleto ta sa ku e ABC-eilandennan huntu ku esunnan tambe di Sint Maarten, nos ku ta djaki banda, mundu kompleto ta sa ku nos tin un fortalesa paden, anto ku nos ta redeskubrí nos fortalesa. Nos lo dedik'ele na kada unu di nos ku ta pará ante un túnel kaminda ku e ta konvensí ku e lokual ke ta bai hasi ta imposibel, anto nos ta mustr'ele ku si e dik paden ei, e koba paden ei, anto e atrobe rondoná su mes ku hende ku por komplementá e lokual ke tin ku hasi, konfia. E ta bira unu, anto nan ta hasi lokual ku ta parse imposibel, nan ta hasiel posibel. Bon, Bo sa nos ta. ke mi, bo sa ke mi si mi por konta e oyentenan? Mi tabata na Boneiru mas o menos un luna pasá. Sí. I un hende a tir'é den korant. A tir'é den korant. Un hende a mand'é den extra aki na Boneiru. So esun nan ka les'é sa. Ok. Pero e ora e ta bai den Book of Guinness? Pasobra nos mes no ta no ta no ta bai papia ainda den publisidat. Ok. Nos no ta ambishoná pa drenta Guinness. Pa drenta Guinness tin un un seri di rekisito ku bo tin ku kuadra kunel. Nos no ta ambishoná esei. Pero nos ta bai bek nos prinsipio. Nos ta bai bek fei unda nan a saka nos, ken a saka nos, kon nan a trese nos. Anto ora ku nos yega nos a hisa dos man na laira, nos a selebrá den haven di Willemstad. Promé ku nos yega haven di Willemstad nos lo keiru pasa banda di Boneiru tambe saludá. Anto ora ku nos yega nos a bisa esaki ta pa nos tur. Ok. Nos ta keda pendiente anto di e lokual ta trata e parti di hazaña sigur. Nos ta wak nos por tuma mas keda un òf dos yamada, shete unu shete ocho dos shete tres. Nos ta papiando unu ku Ryan de Jong i Anthony Guillermo. Nan a kayak for di e Hermana Isla Kòrsou pa Boneiru, algu ku ta un reto pa bo hasi esaki i kòrda bon sin un boto huntu ku nan, ke meni ta nan dos so riba laman ku nan kayak den un skuridat ku bo mes sa. Skuridat semper ta trese un tiki pániko, pero nan a yega Boneiru san i salbo. Bo por yama nan. Yama nos na studio i felisitá nan pa e hazaña aki, Ryan de Jong i tambe Anthony Guillermo, ku a yega Boneiru den seis or di meinta i nan a toka tera den shete or di meinta aki na Boneiru. Shete unu shete ocho dos shete tres ta nos punto di kontakto. Yama e dos persona aki i felisitá nan mas ku kla. Nos ta duna dos chèns pa yama, ke mende nos tin nèt Un cuatro pa cinco minuut pa bo por yama y felicita nan mas cu claro. Pa. Bo sa. Sí, claro. Sí, sí, cu compas nos na, nos ta nabega. Bo sa prome, prome mientras nos ta warda wak cu tin persona ta reacciona si of no, mi mi ke comparti tog un algo, laga nos bisa atrobe. E ta zona filosofico, pero e ta e manera con e proceso ta cana cerca ami. E pregunta ta ku si nos ta tin un kompas, si òf nò. Bo ta mira e lus na final dje túnel. Dirigí bo mes riba riba e lus. Esei ta unu. E di dos tabata ta ku si nos ta so riba laman, si òf nò. Riba laman no tin un kortesia entre usadónan di laman no ku ta sorprendé ami ku no tin eksperensia ku laman. Na bo munit. Por ta e manera ta e señor ta na. Un celular. Oyente bon tarde den aire. Alo bon tarde, con ta bay Paluot? Trankil Mechi, dushi, feliz weekend. Bon mesa, un feliz weekend, un feliz weekend pa bo oyentenan tambe. Loke mi kier deseña nan hopi forsa. Bo mira e gainan aki algun aña pasa como como gai chiki. Den e temporada ku nan a pasa rònt Kòrsou ku nan kayak tambe buska moda di kibra un hazaña i awor aki saliendo for di Kòrsou bin Boneiru komo komo un gai grandi mi ta bisa ku aki ta algu sumamente grandi pasobra mi por maginá mi kaba ki edat nan tin pa bo krusa laman for di Kòrsou te kinan ku boto mes mi tin mai saka anto ban kòrda amonan aki ku un kayak te aki dus ruman hopi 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 elogio sigui ke bon trabou. Loke boso a hasi aki ta algu hopi grandi, anto mi sa ku lo boso bai bin ku algu pa suprasá tur e lokenan ku boso a hasi semper, tantu pa Kòrsou, Boneiru, Aruba, lo boso a bai bin ku algu grandi. Mi ta sinti ku e ta bai bira un ABC, un ABC tour. Si ta esei ta e kaso, lo bo tin mi supòrt tambe komo un fanátiko Ryan. Mi sa ku bo ta bon bezig, anto keda riba e bon kaminda, bròder. Masha masha danki mes. Danki Abraham. ABC ta nos proximo training. Training, ok. Ke men di esun ta mas grandi ainda. Hopi mas Si ta grandi. training esei ta lo pa Jonathan de Wind ku a kaba di tuma kontakto ku nos. Mas Frans ta wak ku nos tin oyente mas na liña. Hopi bia nos ta trata di atendé e yamada mas rápido posibel so tin hende riba selular pa e no gasta su bèltegoed men ta bisa muchu. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, Joaquin. Bon tarde. Mi ke sa den kuantu ora nan a rema bini Boneiru. Den kuantu ora? Den diesnuebe ora nan a splika. Diesnuebe ora? Diesnuebe ora, si. Ah, bo. Ok? Ok, danki. Danki, danki pa yama. Un dushi weekend. Si, esei ta un oyente ku kier a sa den kuantu ora bosan a rema for di Kòrsou bin Boneiru, den diesnuebe ora. Esei tabata korekto? Si. Ta korekto, si. Diesnuebe ora. Nos tin un oyente mas na liña. Nos telefòn a bira, men ta bisa red hot, men ta bisa na ingles. Nos tin un otro yamada. Oyente, bon tarde den aire. Bon bon tardi, ta Eric. Mi ke felisitá e kabayeronan aki. Anto por ta nan ke bisa ki hazaña nan lo tin, pero ami ke bisa nan mi ta spera ku nan por pone un hazaña pa World Guinness Book of Record pa ku nan evenemento pa asina e nomber wòrdu grabá ku nos por aki banda anto den algu sensashonal. Sali Kòrsou bin Boneiru, Boneiru Aruba kaba bèk na Kòrsou. Òf mion kambi'é. Sali Boneiru, bai Aruba, bai Kòrsou bin kab'é ku un hazaña pa World Guinness Book of Record na Boneiru. Éxito rumannan, Dios proteha boso. Ayo. Danki na nos amigo Eric Soliano. Masha masha danki Eric. Ok, tòg bo ta mira ke nan reakshoná den un forma rápido i duna bosan e supòrt ku bosan meresé, pasobra e ta fásil. Bo no pensa kere kos ta fácil bo ma bin pariba ne mucha a bisa den un boto meta e ta overgeef ke men di awor kortico nos tin oyente ma oyente bon tarde den aire. Watty, mi ke pa meneer splika no e grandura de boto, anto ku ta nan tur dos ta rema of nan ta keda kambia? Masha danki. Kon grandi e kayak ta, anto ku si ta duo of ku ta solo? Si of ta solo bosan kada un ta ya. E kayak ta solo. Esunnan ku nos a usa pa bin awor ki Boneiru ta kuater meter dies largu, 65 sentimeter hanchu i e punto mas hundu di e kayak tambe ta 65 sentimeter. Esei ta e midinan. Ya. Bo brasanan ora bo kaba di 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 hasi tur esnan e pin Boneiru, kon bo brasa ta keda? Lam. Lam. No bo brasa so. Anthony, konta nos komo komo ta keda? Bo bo tin ku bin bei. Bo tin ku bin bei. Ora ora ku bo kaba bo tin ku sosegá òf alomenos atrobe ami ku ta un aña mi tin den esaki. Nos nos tin un sesion di entrenamentu ku dia ku Ryan pasa mi prome bia den dje, mi ta tin sigur ku lo mi lo a muri. Nos sesion di trainingnan ta dos ora largu. Dos ora largu hasiendo. Esun riba tera. Riba tera. Dos ora largu hasiendo push up, sit up. No dos ora mas di dies bai bin. No, dos ora konstant, non stop, tras di otro. Pusha bo kurpa te kaminda ku bo kurpa ta bisa. E no por mas, anto e rekò kuminsá. Maña mi na tres bia mi kurpa tabata ta na e punto kaminda ku e ke aroá pero di nada pa sali. Pero simplemente kurpo bisa bo mi no por mas, anto bo ta push'ele pasobra den e hazaña mes awero bo ta bai ta riba e punto ei riba un konstant. Mi ke mi ke bisa esaki, esaki ta duna un un bista mas clear pa pa hendenan ku ke sa e sifranan. E ròntje Kòrsou nos a trata ta un averahe ta natural. Korekto. M'a pedal shen ochenta i mil bia. Pa sali Punda bin bek Punda. Dia mas si dia ma kayak di Sint Maarten bin Kòrsou. Esei tabata un distansha di 2800 kilometer den 22 dia. Anto tambe nos hasi mesun kalkulashon ku tabata e ora ei un averahe di 1.9 miyon bia ma hasi e movishon di e pedal pa yega bek Kòrsou. Wow. E dia mi a bin Boneiru tambe. Bon, mi ta bin Boneiru. Si mi ta pasa aki banda, mi ta para semper na Boneiru, si. Si, ok. Pero despues ku bo hasi e e e e move nan aki, ke mei ora bo yega Kòrsou, ta bo ta bai drumi un par di dia òf so, òf bo ta bo ta bai No, bo relax? kurpa ta ta e ta sinti manera un jet lag, un style asina. Mi muskulonan kasá natural, pero bo ta drumi, mi ta drumi gewoon normal un dia, anto anto. Hasi normal. Bo sigui mi ke men? Sí, Anto asina anto di bo ta bin kurpa kai ta den bin bei rutina mucho bek. alia, korekto. Ok, perfect. Sí. Nos ora bai, nos ora bai pasobra nos tin praktikamente un diesinku minüt mas di programa, pero al bij al nos tin nos kasnan komersial tambe, pero nos ke pa boso despedí di e oyentenan, e oudiensia di Boneiru sigur ku a reakshoná rápido ora nan a tende ku boso ta na radio be. E no tabatin muchu propaganda su tras ku boso a bini pa Boneiru. Pero al bij al mester bisa ku e ta algu tremendo ku bosan hasi. Rema fo'i Kòrsou a bin Boneiru. Bosan despedida pa nos oudiensia. Ok, Boneiru, na promé lugá eigenlijk mi ke yama bo danki Boneiru pasobra semper bosan a trata mi hopi bon. Pa mi ta un plaser pa pa involví Boneiru den mi den mi hazañanan i e hazaña ku nos ta bai hasi ku ta e monster di e monsternan ta Nos ta pasa Boneiru, nos no ta bai subi tera biaha aki. Paso e idea pa nos dos ta, dor ku e distansha ta asina grandi, nos ke bai di tera pa tera. Ok. Ok, pero nos a disidí si, òf e ta di akuerdo ku mi tambe, pasobra tambe bin ku e idea ku si mi ta drenta Karibe, mi ta para na Boneiru un ratu. Sin bafa dje boto pero ma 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 seka Karel ma puntra si mi tin mag di mara un ratu seka nan mane ma pasobra ta nan ma para semper anto el a nami e e goedkeuring ku ku nos por para einan un ratu anto anto kuminda Boneiru tambe un ratu prome ku nos sigui pa Kòrsou pa kaba e e hazaña. Ok. Bon nos a keda pendiente anto den augustus nos a keda pendiente so nos ta ansioso. Pa sa sa kon esei Sí, ta. no, e ta bin sigur. Mi ta, mi ta, mi ta bin Boneiru regular. Mi ta train akinan tambe. Ok. Dus, Boneiru ta yasa. Un ta, esaki no ta ultimo bia ku nos ta na Boneiru, pasobra nos siguiente training ta Boneiru Aruba. Dus, nos ta bai te atrobe pronto. Anto por ta e momento ei si nos ta, pasobra tin ter un team ta traha. Bo komprende? No ta nos Ok. dos ta disidí. Kiko si, kiko no. Den e kaso aki kompará ku e otro hazañanan ku ku ta mi mes tabata regla tur kos, e diferensha ta ku e awor aki tin henter un tim ta traha pa pa por hasié mas mihó posibel i pa e mensahe ku Anthony a papia di dje awor ei, nos forsa ken nos ta bin bon dilanti. Ok, nos tin e ultimo yamada. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, un saludo pa Ryan y su compañero. Pero no mi mami ta bis'é ta di Afrika nan ta bai bin in Boneiru. Sali Afrika bini. Entonces ta kere esei ta próximo aña. No mester di admití pero dia yega no ta no ta esei ta. Ok. Danki pa yama. Saludo y te sigui bon trabounan y semper ta inspirá hende pa hasi hazañanan. Ok. Kon ta bo nomber? Danki. Piskechi. Piskechi. Ok. Elvis Martinez. Ok. Hombi Laman. Danki. Elvis Martinez ta hombi Laman. Sí, sí. E tin su negoshi na Sorobon. Anto bra. E tabata un hende ku ta di Laman tambe, bèrdat? Elvis Martinez, mas ku klaro. El a manda un felisitashon e dia esnan ki e hazaña, el a manda tira un kos den laire. Nos anda bai Afrika aso, pero ya. Ora nos tende oficialmente for di bosnan, nos sa fe unda bosnan ta cuminsa. Exactamente. Ok. Bo despedida, Guillermo. Un danki na un danki na Hermana Isla pa e manera con nan a ricibi nos, e atencion cu nos ta haña. Danki na tur hende, anto te wero. Ok, danki y. Semper bai nos portanan ta abri nos radio emisora ku ta Bos di Boneiru. Masha masha danki. Felis tardi pa bo tambe. Ok, dushi weekend. Esei tabata Ryan de Jong i Anthony Guillermo ku nan ta den studio serka nos i bo a skucha nan papia. Nan a kabi yega for di Kòrsou meinta trempan kayak for di Piskadera te Boneiru. Azaña atrobe Pa e dos personanan aki, Ryan de Jong i Anthony Guillermo. Nos ta bai ku un korte, djis nos ta bek ku mas den nos parti final di Deporte Mi 94.7. I nos ta bek den nos sekshon di deporte mas ku klaro. Ablief, seis ora i meinta nan a yega, nan a dura diesnuebe ora pa yega Boneiru. Nan a kayak for di punto di Piskadera bai. Anto pa pa yega Boneiru den seis ora di mainta i shete ora di mainta nan por a toka tera na Karl kaminda ku nan a subi i mañan ku Dios ke nan ta bai Kòrsou bèk. Tremendo hazaña di Ryan de Jong i Anthony Guillermo. Wow! Hazaña, hazaña, hazaña trae hazaña. Párate kieto. Kurashi. E e ta konta seu amo. Ta kon ta zou. Kòrsou tin un par di hende ku tin kurashi. Hombre. Mas pa lokual deporte mi lo bini di kuater pa nos djis gratu Nochi Willem ta den studio kaba den su trai notisia. Tambe manda nos tambe basha bou pa e nos haña un miyon ku nan a manda den laire. Wati bon tardi. Ayer tabatin weganan di volleyball skol grupo tres i sinku kampion Cristo Bon Warador subkampion San Bernardo School. Nos a pas'é baba kaba. Despues kampion di grupo sinku i seis di volley eskolar Colegio Cristo Bon Warador ta e ekipo kampion. Subkampion ta Estrella Brillante Rayo di Solo. Oye, hambre, tremendo. Den grupo shete i ocho, ya, kampion Colegio Estrella Brillante, Rayo di Solo, subkampion Colegio San Bernardo. Tremendo pa lokual ta trata e parti. Ta tin tambe weganan tambe di volleyball tambe pa lokual ta trata kampionato regular ku tur eseinan. Kere nos ta na bo nan djaluna ku Dios ke. Ya nos ta bai na abunan mas ku klaro. Di par di uniform tambe sumamente bunita. Nan ta bisa aki mi ke kompartí algu bunita wòti. Wak kon bunita ING Rupo di skol a traha nan tim pa engrandesé vòli. Di un tim di skol a traha nan tim pa engrandesé vòli aki na Boneiru. Wow! Tremendo! Pa locual ta trata ayera, ta tin biljar tambe ayera. Ayera, ekipo di Sharpshooter sin problema contra Tribon, sinku pa nada. Sharpshooter a pasa ekipo di Tribon un sinku pa nada y ta tin tres. Ocho bola. Uhum. Vos a pasa dos. Charles Vos i C. Zaragoza a pasa uno. Constantino Zaragoza ke men di, Wow. Su nan ka subi tira kontra Vos no haya ni un chèns. Ni un chèns. Shete bola fup y Constantino Zaragoza tambe cu su parti di di a pasa tambe un shete bola y nan wow increibel pero berdad aya banda nan ekipo di The Untouchable a gana La Tropicana cu score di 5-3 y ta mantene nan posicion di cuatro lugar. The Untouchable 5, La Tropicana 3. Esei ta pa lokual ta trata e parti di biljart ayer anochi den Complejo Deportivo Jorge George Nicolaas. Awe ta turno liber nochi? No. No? Awe ke bo tin invitado awe? Aha. Awe no tin turno liber. Ja. De overhoor bon, de overhoor bon. De overhoor boven di asunto di un miyon. Overhoor in di nochi wel. Comunicado di prensa tambe di Special Olympics Unified Sport Bonaire Games. Nan ta bisa Kralendijk, Special Olympics Unified Sports ta kombiná un kantidat igual di atletanan ku desabilidat intelektual ku atletanan sin desabilidat intelektual huntu den un tim pa train i pa kompetí. E manera aki ta pa promové igualdat i inklushon entre un persona desabilitá intelektual i un persona sin desabilidat intelektual. E Special Olympics Unified Sports Game lo tuma lugá djadumingu awor. Tuma bon nota! Djadumingu bintikuater di novèmber 2019 ku kompetensia di landamentu, atletismo i bolas. E kompetensia di landamentu ta tuma lugá na e beach enfrente di Parke Tului, di nuebe or di mainta te ku diesun or di mainta. Club di landamentu Barracuda ta join atletanan spesial, ya, pa asina kompetí huntu den un tim. Kompetensia di atletismo ta tuma lugá di dos or di atardi bai ariba den stadion di Playa. E organisashon di atletismo di Boneiru, Athena, ta join atletanan spesial di Boneiru pa asina forma diferente tim i kompetí kontra otro. Loke ta trata bolas, e kompetensia ta tuma lugá na FKPD, Fundashon Kuido pa Personanan Desabilitá, na Kaya Somontuno number tres, di sinku or di atardi te ku shete or di anochi. Tim di bolas di Maduro Anchorage Bank i e tim di bolas di Nicky Bocoril Stars lo forma tim huntu ku e atletanan di Special Olympics pa asina kompetí kontra otro. Tur hende ta bon biní, inkluso Nochi Willem, sí, pa apoyá nos atletanan. Grupo Eso, Eso merece un beso, ya, ta ser'é anochi. No mare? E no, basora basora, e basora basora ta pari pari, basora ta Grupo Eso ta, ai ai ai, ta ke por. Falta shete minuut pa ta un or den su enimino 24.7. Tras di control nos tin Feliciano, el internacional da Silva piloto. Wow. Ablief? Awe, kon pa laga si numero? Wat e numero ya, pero mi a perde, mi a perde si numero, no masha interesado. Nos tin Babu Carniceria Latino, nan ta desea bo un dushi weekend y bo mesa bay poco poco den trafico na di Carniceria Latino. Kora cu mayan cu Dios kier tin e galiñanan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Alta Grill Services tambe di Gacha cu Wichi tambe desea bo un dushi weekend. Cuminsa prepara paketenan pa nan por parti nan pa bo na un prijs baratisimo. 717 88 89 na numero di telefon. New World Supermarket cerca Long Chun Chang Zeng e Chines Sing Seng tambe desea bo un dushi weekend. Perdon. Kòrda bishitá nan i asina e kumpra tur bo komestibelnan na New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies ta nòmber di nan outonan ku ta nan ta bende ku ta Mitsubishi, Ford i tambe Hyundai. Ta deseá bo un dushi wikènt. Bo mester bo ta pasa sigur den bo outonan suavesito, trankilo, pasobra nan ta Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, punti afri, fiaba un dushi weekend ya ni Napa, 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 Napa Auto Parts! JC Herrera, cu su Amstel, cu su Heineken, cu su Vitamal, cu su Malta Amstel, cu su Amstel Bright, cu su zu, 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 Zulia, tambe ta fiaba un dushi weekend y semper bay bo mesa, si bo ta bebe no stuur, si bo ta stuur no bebe, di parti nan di JC Herrera. Weima Boneiru cu su fer Valspar, bo mesa. December ta dal aden aki, no ta mundo de caba pero ta december ta yegando, anto ta luna di esun mas dushi cu tin den tur e lunanan no. Anto desea bo un dushi weekend esnan di Weima, cu ora bon cu nan tin e verf Valspar, no laga bo weekend bay por nada, bay busca bo verf Valspar pa bo rol e muraya nechi asina aki, bin ariba bin abou, anto ba abo cu bo dus, bo dus cu bo, pakico mas bo por kiam. Special Security Services, bo ta drumi trankil anochi, pasobra bo sa ku tur e kamaranan i tur e e kon ta bisa atrobe? E parti di kòntròl di bo kas ta den man di ekspertonan di Special Security Services. E kòntròlekamer ta bintikuater shete tin hende den nan pa wak asina lus a bai, kònòpi a bai, kiko a bai, pa nan sali na kareda i wak tur kos. Bo ta durmi trankil anochi, pasobra bo ta bon protehá dor di nan di Special Security Services. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador ambo. Sero un 30 den kabesa ayera nochi bo hasi nada. Wiki numero Kòrsou, dies ochenta i dos, tampoko anochi. Setenta kuarenta i nuebe na Kòrsou den bòm, nada anochi. Wiki numero Boneiru, sinkuenta i ocho, sinkuenta i nuebe trinta i ocho. Ochenta i tres bati la bòlta, anto bo siña bòlta di numero si bo no ta bòlta den kama. Sero tres trinta i tres, edat di hòmber ya, di dos. Nobenta seis tres den bòm. Nochi wele mi kit. Ta iba nochi wele na Mai Noord, ta poko salau. Ai baño na Mai Noord. Pump Station Rincon pa bo ten trankil. Pump Station Rincon solo pa Arelis Gulo amo. Na Pump Station Rincon. Dormilon pero siempre cumplidor. Párate quieto. Arelis Gulo. Shon Arelis. El a mira Sara poko di oyo. Para ketu yo. Nan ta mira Sara, e ta kaba bai seka. Nan ta mira Sara do ketu. You know. Bo mira Abraham ta mesora na bel bo. Kora manda bolo pa mi. Kora manda mi bolo pa mi. Fabrika di bloki Valentina. Ta bisa ya bon dushi weekend. Bo mester sa wak bo blokinan den kura pone pasobra e weekend ki ta pega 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 bloki bai di fabrika di bloki Valentina. Shete uno shete ocho nuebe dies na mi telefòn. Punta Blanco Chicken Farm pa e mas tierno, mas dushi di mundu. Tur nan ku bo ta rekomendá Punta Blanco, webonan di wing. Buska nan e weekend aki den tur bon supermerkado, den tur bon tienda aki na Boneiru. Bonaire Builders BV, kas e kas ta bon traha. Kasnan di beton di Bonaire Builders BV. Awaseru ta kai, nan ta hermeticamente bon bon di sil, pasobra nan ta kasnan di beton di Bonaire Builders BV. Herbertje de Jong ta trae pa bo rapido. Auto City BV ku Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Huhui, ayayay, mi ta bisa bo, Auto City tambe Ta den nan helenge di Black Friday. No lubida, nan tambe ta dabo binti, trinta te 40% di deskuento riba auto. E djabièrnè bintinuebe ei, Black Friday, nan tambe ta helenge e Black Friday Auto City. Tun Fun Store pa tur tur regalo di San Nicolas tambe bo mester sa nan ta ei pa bo. San Nicolas ta laga tur regalo kaba pasobra mañan San Nicolas yega Boneiru. Antes el a pasa laga tur regalo kaba nochi na Tun Fun Store. Si, e ta yes negi Tun Fun Store ta mas barata. No mane? Antes nan por kumpra nan un regalo pa nan yu, dos, tres. Ta pasa laga tur regalo na Tun Fun Store. Kwiter pa tur porta i bentan di aluminium i tambe heavy equipment, loader, bobcat, excavator. Kwiter, Kwiter, Boneiru pega ku Tun Fun Store. Flamingo Communication di Bert Bergman. Bo ke traha flyer, bo ke traha banner, bo ke traha bondboek, bo ke traha visitekaart. Anto mi ta recomenda bo Flamingo Communication. Bon dushi weekend di Flamingo Communication. Nos trea, Ingrid cu Ruth, parate kieto. Ora bo mira Ingrid cu Ruth aki ta Batman cu Robin. Nan ta tremendo. Anto mi ta bisa bo no, nechi, nechi, nechi. Lo gana nechi dorna tur na koe Pascu nan nan oficina nan. Masha great mes. Bai proba bo suerte we, ya, na nos. Trea, bintisinku dòler di un kuater sifra pa kumpra na un punto di benta di nos trea. I tambe High Test Boneiru rotondanan keda necho. Tremendo trabou Gerald Ellis, ya, e rotondanan, e rompoinan. Sa komo se yama rotonda na spañó? Rompoi. Rompoi, rompoi, rompoi. Si, si. Si. Rotonda Rompoy. Allá, vaya allá, allá, el Rompoy de Coca-Cola. Y tambe nos di Flamingo Party Rental. Pastor mesa pa mesa ten jefe de esta yobe san krel. Flamingo Party Rental. Se llama Dushi Weekend. Magazine Rey tambe se llama Dushi Weekend. Prepara pa marcha navideño di Magazine Rey y Caribbean Laundry Services tambe ta llama un Dushi Weekend. Bin laba bo pañanan. Awaceru ta cay, bo pañanan ta muha. Anto ora awaceru cay cu bo a laba bo pañanan, e bo tin cu bolbe laba nan atrobe. So bo sa ta di con e awaceru, bo sa di unda el a chupa tur e awa bay cune. Ata anochi, ata awaceru a cay cu yen Ruth den dje ku kone ei, pañanan ta bole malu. Sí, sí, no, mihó bai hiba nan Caribe Laundry. Einan bo ta koloká paña. I tambe kria bon, kria bon preparando pa nan marshe, nan marshe di e fin di siman. Ku ta bai drenta aki dos siman e mashi kria bon tambe ta bai ta dal masha duru me e juice natural juice kon be juice di kon ta bisa be juice di lamunchi ku nan tin ambo juice di tamarein sha dushi mes amo hesus sea no papia mes pa bo yega kria bon asina ke matanan ku nan ta bende ata tin yeta bin bende powis tin yeta bin bende karne hesus sea kria bon mas ku klaro Feliciano. Nos a yega final di nos programa di awe. Stoy papia na telefon un ratu, atende ke konopinan Feliciano. Di parti nos tur ku a traha pa bo awe, Feliciano da Silva, piloto, Watty Cristobal Sandoval e mensahe di bo un dushi weekend, kuida kurpa, nochi wenta na kaminda ku su trai notisia, lage radio kamin ke ta pa bo skucha kita notisia. Te ma, te djaluna atrobe ku Dios su poder.